nung ke bini buma da kelai Ang bini amano tanpa mungka bisa speknya boni chori hamya jeng tabuk kam si tangi samung tangi si jai tong zamani anio basak bo bisoto bongni taksi jati ke hai bo nang chane ang khamai phayo sanamu jeng bono na chibu maya bono na sikanje bo bakhayo makol mukti phayo bono si ang asa ani besajala ani taike buguroi burike siatsela kaisia boni bagisi ang je kuno khaitogo yagul yaktai thangai bono borok khanya bagoi tabu bono ang sirani simi kadani kichi motoi amsake toroi pore oi 12 jorang khatabuk bo obese tabo tatsabin chore ami sing naini tong bono sirani simi class 3 simi haipen pore ri botono kiche bono hamya te tifno hamija thano nei ang asa khaijong mani jeng naini suka bono je sirkuri sagno tu phonji hamri maya tabu gomse gunga tabu ke debsi bayo tabu ke nugia sing thangka ani bosa mokol haike bin mokol bonang nasi gumaya bin mokol no nasi kanje bukha khamui phayo salja maje khaye ani bosa rongno pori re tole logo esuk tuwi phaikia jinbo bisoto bongni tetamo Ang sana si macam liya sawi si malia ani buka kami kayo borok si sini sati bongna lukur nang bagi abon na coba senau kakaham maya genang lukurong na ang coba senanggo bongni coba senanggo ani bong tino lukurong coba jadi ngaja jadi ani bunong tino lukuran coba senang ang baba no nanggo na nanggo Sini takut deh jelang foto takut gifme dibagai hasil kelemahan. Bini mau kalau operation kita nih, bini baginya merupakan operation. Bos bagu bo je treatment khajong mane ka no khajong ta na jadi amon solo ita Norok terus deh. Iko PS to apa? boi bo so ta sa suba su no lo thong ta bi no su kya jara Kisah norok kisah sih mau lu korok. mane ko ta Ini lu korok kisah sih mau. singke ta da ko PS ni ani mo ke sing ta kono sto dalu si su ko Fulan klungka chini takuk tijelang ni bagai sing bini mokol operation khalanya ni bagai sing bini bagai yang uyang nglai mani sing rang kisisa joto lukurok ni thani help samlai mani sing tini khumlungo kisisa nailaikhya ke tarpore sing yango jompui jola chini blog rogo kisa phailaikya ke sing obonu last tini ni chini je khanglai mani takuk tijelang ni bagai Sungbo kostong suka satung giring ge satung belai kini keprap di pur kiring tabu time ngi tonggo araita ni obar ngi tonggo tinta tam nai tongka haifano lukurok khagnang rok norok takuk tijilang ni bagai bini mokol operation khlanya ni bagai norok subana musungka hangke norok subai manai sini yang scheme tolawo bini kontak rijak tongnai haikeba o jagono norok subai manai